ɛ ya thiec kä ji̱ gua̱l Salva Kiir Mayardit. A gaa lɔ kä tëë kɔn tëë ca rɔ wä thöp kä jiök kɛ gua̱ndi̱t ɛ kɛn ɛ ɣöö mɔc nɛy kɛ yio̱w bakɛ ko̱r ɛmɔ bakɔ wä däk cikɛ cop. Yio̱w ca lar ɛ cikɛ cop kä ca kɛ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Lär ɛmɛ a wëë kä yɛ nɛy ti kɔn i̱ ca kuany kɛ mänkun tin kɔn i̱ kula män kuey mi män ga̱a̱ni ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔ Weu. Kɛ män Lɔ Weu ti ca kuany ca män da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ kuany. A wa ba yio̱w ti̱ti̱ ba kä naŋ bikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaaran, mi cɔal kɛ i̱, bikɛ jiɛɛn kä, yes, sorry. Bikɛ jiɛɛn kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ kä Pajut, sorry, Pajut. Bikɛ jiɛɛn kä Pajut bikɛ wä direct bi wä kɛ ni kä dhɔr mi cɔal kɛ Ayot. Wa kä ka̱m kuäär dee ni IO kä Ayot. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ counties da̱ŋ ŋuan te ko̱r tämɛ kɛ kumɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛn ca lar ɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn bikɛ wä. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ ciek kɛl bɛ jiɛɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Pajut, bɛ jiɛɛn kä Pajut bɛ wä kä Ayot ɛ ciek kɛl nɔmɔ. Ca nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ ɣöö bi ram kɛl rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn bɛ wä kä Nyirol County. Min luɔt kɛ Nyirol County ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy diaal in kɔn i̱ cɔal kɛ jɛ IO tekɛ kui̱ kɛl. A wa tɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti go̱r kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ wä nyɔk kɛ mi wakä cun dee kɛ mat wur mi cɔal kɛ Garmakuëë. According ruac nan a lat kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ci ma ŋän. Ciɛ jɛn ruac nan ca nööŋ kɔn nɛy ti kɔn nööŋ kɛ kɔn ŋɔaani kɛn ca wee jɛn dee kɛ naŋ. Ala ɣöö dee kɛ wä kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl nɛ Garmakuëë wa tɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ca kac kac ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Garmakuëë. Ɛn go̱o̱r jɛn mɔ ca yio̱w ca kɛ jiɛ dee kɛ dee rɔ mat kɔn. Min ba kulɛ go̱r wa ba lar yɛ ci yio̱w ti̱ti̱ wa bikɛ wä gua̱a̱th ɛn te mo̱k in di̱i̱t thi̱n. Tuut luɔ̱ny in di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn lɔcdiɛn ɛ lɔc luɔ̱ny. Gan muɔ̱n köö lɔcdiɛn ɛ lɔc luɔ̱ny i̱ wa bikɛ wä kä gua̱n nyaam mi cɔal kɛ Nya Sunday. Ala gua̱n wurɛ mi cɔal kɛ Jaada̱k. Ala gua̱n wurɛ mi turuk mi gɔ̱r mi duŋ di̱i̱t mi cɔal kɛ dhol mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Alam puɔ̱ny nɛ gar ba yɛ. Gua̱n Jaada̱k. I̱ wa bikɛ wä kä muktäbdɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ Luaar i̱ kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔn Lia̱a̱ Lia̱a̱. Kɛl mi ci dee mɛy tuɔɔk kä gua̱a̱rä tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱a̱rä ti ŋa̱a̱th ɛ cɛ ri kɛ ji̱thɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö cɛ dee mɛy tuɔɔk duundɛ ɣöö jɛn ba la̱r yɛ ɣöö jɛn cikɛ cop kɛn yio̱w. Ci ti tɔt tin kɔn in ca wä li̱em rɔɔdiɛn kɛn li̱em tëë kɔn tëë ci wä. Kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ cop kä ca lar bikɛ ja̱l inɔ. Ku lär ɛmɛ kuɛl a wä kä yɛnɛ ca wee jɛn ba kä naŋ amän. A wa ba kä naŋ amän cakɛ bi ka̱m cikɛ bi wä direct. Cä kulɛ thiec kä ŋu mi pen gari cop kɛn i̱ ti kɔn a kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kumɛ. Ŋu pen kɛ cop ba ca wee ɣee i̱ dual kɛ dee kä wä na. Ala ɣöö kɛn kä män a tɔ kɛn i̱ ti kɔn a ca kulɛ rial kä bi wä. Min ba kulɛ lar yɛ jɛ nɛnɛ nɛ mi wä kɛ wä cop kä yɛ. Cuarɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö bia kɛ näk kä män a tɔ̱. Ka bä kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ kuakun. Mi cikɛ ku ben ala ɣöö ca yɛ ku nyɔk kɛ mi rep kɛ yɛ kɛ ti bia wä go̱o̱r tɔ̱ ikä nɛɛkiɛn kɛ ɣöö nɛɛkiɛn ɛ. Kɛn bän tämɛ derɛ tuɔl bä ala ɣöö kɛ yio̱o̱kun tɔ̱ mi a liŋ kä yɛn kɛ yio̱o̱k kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ti ci da̱k kɛ buɔth. A one month salary tin ca ka̱m kɛ ni a puɔ̱ny gan kɛn ka̱n kɛ luäŋ a kɛn. Tin kulɛ wek kɛ yɛ ko̱r tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ ɣa̱l rɛt bɛl ti ŋa̱c kɛ ni lueth thuaar yɛ kɛn. Ti la lueth kä thuaar kä duk kɛn a dhɔr in cɔal kɛ Padiet. A wä ni dhɔr mi cɔal kɛ Panyaŋ Luɛl yɛ kua cɔl a Panyi Guɔ̱ɔ̱r, Panyi Guɔ̱ɔ̱r. Sorry. So ruac mi ciek kɔn wa kɔ kam yɛ bia kä nyɔk kɛ mi jiäk yɛn kɛ kuɛ jɛn pua̱nykiɛn. Ba yɛ no̱o̱ŋ tɔɔy ba kɛn. Ka ba kɛ kɛ rɔ kɛɛl kɛ kuakun. Mi luni ɣöö jɛn a tämɛ kɛl mi gɔaa nɔmɔ wee good news. Ka ba kɛ kɛ rɔ kɛɛl duundɛ ɣöö kä män a tɔ̱ mi nhɔk kɛn kɛ kä män gan ni tɔ̱tɔ̱ mi nhɔk yɛn kɛ. Mukɛ wä kään thilɛ raan maar kɛ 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 ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ̱diɛn da̱a̱ bä kɛ ni niɛn ji̱ cieŋ. Mukɛ wä kään thilɛ raan maar kɛ kɛ ɛ kä luɔc jɔw cikɛ ruet. Kamɛ kɛ dhɔɔr. Ɛ lan mi gɔaa nɔmɔ ala ɣöö jɛn ba män kɛnɛ yio̱w bakɛ yio̱w bä mat kɛɛl. Mi luni ɣöö bi̱i̱ ba ca la kɔakɛ ni ram mi nyuän. Okay, kɛl ni nhɔk lɔcdɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö kɔn nuääri kɔakɛ ni ciek kɛ gaat Israel. Kɔakɛ ni ciek kɛ ni ti kɔn kualɛ cɔl Buɔ̱ny in Do̱l, kɛ ɣöö Buɔ̱ny in Do̱l ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö ram mi nyuän ni jɛ nan ca la kɔakɛ. Ram mi kɔakɛ, ram mi ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn cäŋ a ram kɛl. Rɛy nɛni ti nyuän juɔyɛ naath. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn cɛ lɛ jiääŋ tɛmɛ ɣöö ba kɔn ku kɔɔkɛn. Mi luni ɣöö jɛn mi teni jɛn thi̱n ɛn ba lar yɛ gɔaa ka bɛ yio̱w kɛɛl kɛ män. Okay? Ka bɛ yio̱w kɛɛl kɛ män kɛ män tɔ̱. Kä mɛ ram mi thiec ciek mɔ yɛ yɛ ciek thi̱n. Kä mɛ ram mi thiec ciek mɔ yɛ yɛ ciek thi̱n bia yio̱wkun käp kɛɛl kɛ kɛn män tɔ̱. Jɛ ruac ɛ lar ɛ yɛn amɛ yɛn gaat bo̱r cäär. Ɛ ɣöö ca lar ɛ yio̱w jɛn cikɛ cop. Wa bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä. Kä mäw tin di̱t. Wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ Luaal. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔ̱ɔ̱ŋ Liɛ. I̱ kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Luk Bayä. Ala gua̱n jaada. Hee, cɛ kɛ jiɛ nyɛ dila. Mi luni ɣöö ŋa̱a̱thɛ jɛ gua̱a̱ puc ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn cikɛ bi la̱t. Bo̱r cäär in tɛth ji̱thdiɛn in ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ a wa̱a̱ cɛ yio̱w cɛ kɛ no̱o̱ŋ raar. Ruac ɛmɔ jɛn mɛ wä kɔ cop ɛmän tɔ̱ yɛn gua̱a̱ri kä gaan maar diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th bikɛ cop thi̱n ɛ ka̱pɛ kɛ kä män diaal ɛ tɔ̱ jakä ko̱ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ la ka̱p tɔ̱ɔ̱cni kä gaari diaal tin kɔn in thiämän. Lakin ɛn ni mi gat mi thiämän ɛ te ciek gat mi te ciek cu rɔ dɛr thi̱n ko̱ la ta̱a̱ nyak bä. Mɛ luni ɣöö gaari diaal kɔn in thiämän. Kamɛ kɛ män da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱. Ciɛ jɛn kamɛ kɛ kɛ la ɣöö bikɛ wa thaat. Ɛ la ɣöö jɛn bikɛ wa la buɔ̱n a yɛni. Mi luɔ̱ni ɣöö mɛ nhɔk Kuoth ɛ bä bia thia buɔ̱ɔ̱t Kuäär Yecu jak kɔɔrun kɛnɛ Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri jak kɛɛl kɛ yɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ ruac nan go̱o̱r a bä la̱r yɛn ama yɛn ciɛ maari piny cäŋ dhɔran ɛ ɣöö jɛn ɛ ci tuɔɔk kä jɛn ɛ nööŋä raar kɛ jɛn thia̱a̱ŋ ɣɔaa mɛ kɛ kui̱ kä tin kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn ɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛ puɔr bä gan tin kɔn ɛ lat kɛ ci kuäär ala acting chairman duŋ SPLA-IO. Jɛn cɛ bä raar kä cɛ gɔ̱a̱r kä pecdɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ci yɛn ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal la liŋ kä Nuer.tv. Wiaa kä pec ɛn nan ɛn te kuäär ni wä yɛ te thi̱n bia mi la thuɔ̱k kä tin lar yɛ wee run bia kɛ wä jɛ. Ruac ɛn nan ɛ lar yɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ warɛgakni diaal ɛ kɔn ɛ bäk raar a wakɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol ɛ wa ci nɔɔkdɛ cɛ nɔɔk. Gat Kol ala ɣöö jɛn ci nɔɔkdɛ cɛ nɔɔk. Ala ɣöö jɛn görkɛ jɛ ba used kɛ ciöt IO. Luni ɣöö tämɛ IO te lät ɛ IO wur mi cɔal Pa̱a̱r Kol kɛ IO two. Mëë tekɛ Taban ca dhom rɛy already. Taban ɛn tämɛ jɛn cɛ la a ji̱ mäni riɛmdɛ la rɛn nyɛ kek. Mi luni ɣöö ram ɛnan cɔal IO ɛn lät kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ tämɛ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kol. Kukɛ la wä gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni ti ba ka̱m naath kɛ ɣöö ba ja̱ŋ kulɛ wä ka̱c ka̱c ɛ kɛn kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ dua̱r. Okay. Ja̱ŋ la pɛl ɛ gua̱n nan ci kuän tɔk. Lakin kamɛ nan ŋot kuän känɛ ni tɔk la nɔ̱kɛ. Duŋdɛ ɣöö derɛ ji̱n ɛ gua̱a̱ mi̱eth. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ɛ nɛn tämɛ la ɣöö gua̱ndan la wa pa̱ŋ pa̱ŋ ni kɛ nɔnɛ kä South Africa kä ŋuɔ̱t ɛ cɛ resign. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci Gat Kol ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ wi̱c naath bɛ riɛr kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ tɛɛ gua̱a̱mɛ ba nɛɛkɛ ba kä la gua̱a̱ nɛɛni ti liŋ kɔn kɛ kɛ rɔmas ɛ ɣöö ca woc. But I'm not sure. Ɣöö ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ IO one kula IO Gat Macar. Jɛn puɔ̱nydɛ ca ka̱m piny kɛɛliw. Lat kɛ jɛ nɔ ɛ puɔr ba gan ɛ ŋa̱t kä mi yɔ̱c rɔɔdɛ kɛ piny. Lat kɛ jɛ rɔmas, ɛ rɔmas ɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ, ɛ la ɣöö jɛn ka̱n ri ŋa̱c ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ ku Gat Kol kuɛ rɔɔdɛ lɛ riɛny kɛ warɛgakni kɛnɛ nɛɛkɛ. According rɔy nɛ lat kɛ, ɛ nɛy tin kɔn ɛn kua duɔ̱ɔ̱r kua jɛ observe kɛ. Mi la̱rä yɛ ɣöö jɛn ɛn tämɛ puɔr ba gan ɛ cärɛ kɛ nyi̱i̱th jiöök kä ŋa̱t kä social media. Kä jɛn bi nɛy rɔ kua̱r loc ni ciaŋ a bä kɔn nɛy rɔ kɔn cɔal kɛ ji̱ lööth ni ti ruac. Ruac ɛmɛ jɛn an a bä la̱r yɛ ɣöö wiakɛ bia acting chairman cɛ la̱r kɔn cɛ public cɛ la̱r ɣöö bakɛ bä raar soon. Kɛn tin diaal kɔn in diw kɔn kɛ banɛ cop bä thuɔ̱k kɛ ruac thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɣöö kɔn media ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin gɔ̱r kä ruac kɛ kui̱ cuŋä tin war kɛ cuɔ̱ŋä kɛn. Whether kua ciek kiɛ ji̱n wut ɛ ji̱n ram mi ci TV dɛ ciɛ channel ɛ ciɛ moc kɛ ciöt wei ciɛ cɔl kɛ rɔɔdu kä lat ni mi nan ala kɛl ala message dan a kɛl. Mi tɛɛkɛ ti lat kɔn kɛ kä media ti la ku kɔrɛ blame kɛ kɛ lanɛ kɛ banɛ kɛ lat privately. Cuanɛ kɛ no̱o̱ŋ kä media kɔn te mɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram mi nan kula gua̱n tɛɛran ɛ desperate. Mun ni wä tin lat kɔn kɛ kä social media use kɛ against us. La wä kɛ luny jɔw kä kɔn ɣöö jɛn la go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wä lar min ca lar ni ti rɔ bɛ wä used. So lar yɛ lär yɛn media ni dial ɣöö whether ku bɛ raar kɛ ɣöö ji̱n go̱rɛ jɛ ku ran blame kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ inɛ kɔn ciɛ kä moment dan ciɛ tɛk mi jiee mi guiy mi wee ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ media. Go̱rɛ ɣöö jɛn diri kä go̱rɛ ɣöö diri kä inbox ciɛ diri yɛ lat kɛ piny. Min dɔ̱ŋ diɛn bän tämɛ kɔn kɛn capɛ nani ca jiɛk kɛn ɛn thok duëël mi ci buɔ̱m. La go̱rkɛ jɛ ɣöö ba da̱a̱ jɛn kulɛ tekɛ yio̱w ti kɔn go̱r kɛn tämɛ ɣöö ba wä ra̱a̱th cäŋ. Yio̱w ti wa bi wä cop gua̱ni nhiam gua̱ni nyaal i̱ wa bi kɔ cop nhiam gua̱a̱ri i̱ ba kɔ wä naŋ aman. Ciɛ jɛn i̱ ala ɣöö jɛn yuɔth kɛn lɔw kɔ ci lɔw ci kɛ kɛy kä cup kɛ bo̱o̱r. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa pucɛ jɛn ku yɛn anɛn tämɛ kua̱kɛ thuŋni kɔ mi ci pɛn kɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wä ciɛ mɛ ba päl lɔ la na̱kɛ jɛ kä bäl raan. Na̱kɛ jɛ kä bäl raan mi luni ɣöö jɛn ca ŋa̱ckɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn tämɛ kumɛ mɛ te kä Jubɛ. Ɛ ɣöö mi ci lɔ wä laar ca kä wä jiö cäŋɛ ɛ wec kɔc ɛ wec kɔc cikɛ wee wec leth ɛ wec leth cɛ ji̱ dhiɛn rier pɛn ɛ kɛn yɛn. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ la nɛn ɛn tämɛ la wä yɛn ɛ kɔn in cɔal kɛ lɔw mi ci jɛ mɛ wä kä yɛ yɛn gaat bo̱r cä. Ɛ ɣöö mi tëë mi lo̱k raan ɛ la jɛn ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱du wä bi ruac ɛn tämɛ ko̱ the more ba nɛn ɛ ɣöö i̱ ji̱ luaak gɔ̱r jɛn ɛmɔ ba wä used against your people. All right? So mi tëëkɛ mi lätdi la ji̱n gua̱n ɛn ti thi̱n ji̱ ram mi ruac jɔk kä ji̱ ram mi tëëkɛ mi bɛl ɛmɔ ji̱ ram mi tëëkɛ mi lat ɛmɔ. Cu leŋ kɛ gar guur kä media. Tɛkɛ message mi cɛ nɛn mi ca gɔr ɛ WordPress. Mi latdɛ kɛ ruac ɛnɛn ca lat ɛn ɣöö jɛn i̱ ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Adɔk people, ala Adɔk community, ciɛ Lɛr community. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri ca kä colonize. Min bee kɛ nɔmɔ raar ŋäc yɛn ɛ. Lat kɛ jɛ kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar bɛ thok duël dɔk. A wa ɣɛ dɔk rɔ̱diɛn jiɛc, a rɔ̱diɛn nakä kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ bäk Riek Machar kä kɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn a kulɛ ŋäth. Ɛn ni ni cap mi go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn da̱a̱k kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. A ɣöö wa jɛ lar i̱ ca lɔw köl ɛn ta̱a̱ yɛ kɛn. Ɛn ni ni ɛn cap ɛn nɔmɔ ciɛ ma̱a̱ri politic kuɛ liŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛmi ciek kɛ ɣöö nɛ cäŋ cia jiɛl ɛ ta̱a̱ mɔ. Thilɛ ram mi dee jɛ respond kɛ ɣöö jɛn kuël ɛ go̱r ɛn ɛmi kuɔ ba kɔn da̱a̱k. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ kɔn media ni diaal ɣöö kɔn mɛ lät kɔn ɛmɛ yiëë mi tɔt ɛ ko̱r mi di̱t ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Ɛ ko̱r mi di̱t kä WordPress ci mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ kɔn tha̱a̱ŋ nɛn dee diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy buɔ̱mɛ tet kɔɔru kä ci nɛy ɛnɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n channel mi ci dual kɛ ti latkɛ. Mi ni ɣöö ruac ɛ ci la̱r kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu diaal kɛ gua̱n ni kɔn diaal ci kä lät mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn ji̱ diɛn ŋɛr biɛtdɛ cɛ tha̱a̱ŋkiɛn yua̱ŋ raar. Kunɛ i̱ support ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luni ɣöö mɛn ba la̱r ji̱ gɔaa tit tin kɔn gɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wek ɛ wä jɔw tin kɔɔri ji̱n WordPress tit kɛ. Kɔn tämɛ ci ben nhial kɔ ji̱n ɛ ji̱ reet. Okay? Dual tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn tëëkɛ ti latdi. Ti ci dual kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ma ci dual kɛ ji̱ ma ŋääth mɔ. Ca lɔcda kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ jɛn. Ci lɔcda tɛɛth kɛ ji̱ cu lɛ luɔc jɔw wala ɣöö biɛl ɛ go̱r ɣöö bɛl ɛ wä tekɛ ti ba used. Kä ji̱ ɛ nɛy ti kɔn ruac. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ mi luni ji̱ la go̱r ɛ ɣöö biɛ go̱r kä bi rɔɔdɛ pal piny. WordPress, we salute you kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy tin gui̱i̱ kä media ni diaal. Kɛ ɣöö ji̱n tin kɔn ci bä raar kɛ kɛ, jɔc jɛ ɣöö lɔr i̱ gua̱n ɛn a ti thi̱n. Dir lɔc ji̱ ran dir yɛ luäŋ kɛ la̱t. Ciɛ jɛn. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ mi lar ɛ kɔn. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱mɛ kä la yɛn a gui̱i̱. Ma dee yɛn a nɛn ɛ tämɛ la ɣöö la dak ɛ bä gua̱r. Kä la dak ɛ ɣöö jiɛn bä dee ruac bä kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ dee ben kɛ ŋa̱t kä ciɛ kui̱dɛ kɛ kɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱. Duŋdɛ ɣöö ŋäc yɛn jiɛn ɛ dan ɛ jiɛc kɛ ŋäc ro̱o̱lan kɔn ɛ tëë kɔn. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ ti kualɛ te gaak ɛ kä ti. Ca go̱r ni jɛ mëëdan ɛ ɣöö dee ŋäc nyääk. Ciɛ jɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n cä lɔr. Cäŋ ɛ bä luaar ɔ. Bä ram mi ciek kɛ nyimaar ni Ruth Nyalel ba join. Ciɛ jɛn. Bi nɛy ɛ la̱th thi̱n kɛ kɛ ko̱ kɔn tɛɛ nɛy ni cuɔ̱ɔ̱ŋ nath. Lakin ŋän cä lɔr ɛ tämɛ ŋän Nyandɔw Pal. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn lɛ yɛn a jiök ɣöö ji̱n ɛ ti latdi gɔw kɛ kɛ li̱eŋda kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mäni nɛy kɔ̱kiɛn bä. Tin cɔal kɛ ji̱ thieekä dan te kɛɛl kɛ kɔn deri kɛ la̱t kɛ kɛ thuk mi dɔ̱diɛn. Ciɛ deri bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee jɛ use ɛn wɛy ɛmɔ ma jɛ puc kɔ kɔn go̱r kɔn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bä yɛ la lär ɛmɛ ɣöö cä lɔr. Ɛ jɛn ala yɛn anɛn tämɛ la yuɔ̱ɔ̱n ni ɛn puɔ̱nydɛ Nuɔ̱ɔ̱r language kɛ ɣöö jɛn. Ram mi wä jɛ wä liŋ bɛ wä tekɛ tha̱a̱ŋ kä ti ŋuan cɛ bä luäŋ kɛ mi bɛ translate ni mëëdan ɛ la luɔc yɛ riet cu nyam cɔal i̱ Meri wä bɛ raar. Mëë yɛ bä raar ala ɣöö jɛ la wek kɛ luɔc na la liɛŋä kɛn tëë lat ɛ dha̱a̱t ti cɛ thar yɛn ku ya ŋa̱c kɛn wi̱c yɛn. Kɛl mi cu lɔcdä jakä tɛth bä. Kä min dɔ̱ŋ diɛn go̱r ni jɛ ɣöö banɛ thuɔɔdan banɛ jɛ promote wi̱i̱ diaal ɛ ti mɛ te na thi̱n ɛ tämɛ. Kɛn wi̱i̱dɛ diaal ɛ ti ciek kɛn do̱r ro̱l ka wa̱i̱ni mɛ te nɛy te ci nɛy cop thi̱n kɔn nɛy te kɔn te rɛy ro̱l ka wa̱i̱ni. Tëëkɛ thut ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ ji̱kiɛn ti la wä lät ni na kɛ thok nɛn te bo̱o̱ri canɛ kulɛ gɔ̱r. Ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ thok duŋ ɣöö ji̱ raan bi ɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi naath bikɛ diɛɛr kɛ mi la̱t kɛ cieŋ tämɛ pecɛ mɛ diɛɛr ɛ naath ɛlɔ̱ŋ. La wä tha̱a̱ŋ na wä kɛ liɛŋ kä kɔmɛni ciɛ jɛn. Ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö ji̱n bi duuni mi cɔal i̱ duuni bi la lakin kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ köör gɔaa puc ɣöö bakɛ thut ti göör dee nɛy kɛ yi̱ŋ jiöth kɔ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kɔn ci pɛr i̱ dui̱rä kɛ ɣöö thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca la̱t kɛ kä thilɛ ŋa̱t kä bikɛ liɛŋ. Lakin muɔyɛ ŋä kɛ wukit ŋot ɛ tɛk kɛ warɛgakni kä ti tɛk ti nyin kä ti kɔ̱kiɛn tɛk ti a göörä na sorry. A cä lɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r ɣöö dee nyɔk kɛ lär kɔn min dɔ̱ŋ diɛn ɛmɛ wä kä yɔ̱ŋ nyimaar. Ɛ wee yɔ̱ŋ nyimaar ni Bol Brown. Gat nyimaar pa̱ny. Kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kɔn ciɛ man ciek ni kui̱ cieŋ amäni kui̱ dɔ̱ŋ. Thil ram mi thil raan kɛ raandɛ. Cä message mi nɛn a lat di ca liŋ cä luɔc ni ji̱ kä cä i̱ bi nyɔk a luɔ̱ɔ̱c. Lar ni ji̱ ɣöö ŋän ca ŋa threat. Ci raan a dee mɛ threat dee bɛ ŋa jiö i̱ tɛɛkɛ mi bi lat kä ŋa a buar a diɛn mi dee ŋa kunä. Mi ci ma mun mi ca yiɛth ni ŋa. Kɛnɛ dɔ̱mac mi ca bär ŋa. So kɛ kui̱ kä ɣöö ji̱n rɛy ruaacni ku diaal kɔn ti la latdi. Ni mëë ku ruac kucɛ tuɔɔk kä ni mëë tuɔɔk ɛ social media. Ki̱n ŋä mëë la̱r yɛn mi jiɛ cäŋ ci wee kɛ ŋä la kɛ ŋä kɔc kɛ kui̱ kɛ ŋäc jɛ ŋän muɔɔr mɛ i̱ dap. Ce̱tkɛ mi la̱r jɛ nhɔk wä ŋä mäni ŋän bɛ nhɔk a ji̱ lɔ̱ŋ kɔn diaal kɔn nuɔ̱t diaal nhɔk ni ji̱ lɔ̱ŋ Bol Brown. Gua̱a̱k ɛ ki̱n ni cɔɔr kɛ kuän. Gua̱a̱k ɛ ki̱n ni cɔɔr kɛ kuän ji̱n cuer dhuaal ɛmɔ. Gua̱a̱k ɛ ki̱n ni cɔɔr kɛ kuän nhɔk ni ji̱ lɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱t diaal. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ti la lat di bi lɛp di bɛ bär ku ruac jiɛ kuɛ päl ji̱n. La gɔp kɛ raan ɛnɛkɛ raan la gɔp kɛ ji̱ nɛɛku ji̱n cuer dhuaal ɛ jiök ɛ thok juɔ̱ɔ̱c ɛmɔ. Ku rɔɔdu ka̱a̱p cuɔ̱ŋ kä ti la lat i̱ ku nyuur mi lo̱o̱k ɣöö ji̱n i̱ bi luny jɔw kɛ ɣöö puɔ̱c ji̱ kɛ ɣöö wä nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc ɛ wä lakin kui̱ luny jɔw. Mi puɔ̱c ji̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ bi luny jɔw wä di rɛy naath. Ku nyuur cu thok du lɛ duäc ku biɛt. So cä message du ca liŋ rɔy nan ɛ lat di. Kɔn diaal tɔ kɛ kɔn cieŋ cieŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn cieŋ cieŋ. Mi luɔ̱ni ɣöö thilɛ ram mi lo̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn ɛ jɛ la yɛn a nɛn ɛ tämɛ kɔn diaal cäŋ ci raan ciɛ jɛ ci nuɔ̱ɔ̱r raan ɛ dee mɛ inä. Kɛ kɔn nɛy ti gɔw ni ɛn ji̱ tɛɛr kɔn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ŋän mëë ta̱a̱ kä Kenya tɛ mi ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ŋän nyandɛ wä parliament. Tëëkɛ nyaa Kenya mi te thi̱n mi lät nɛy kɛɛl kɛ ŋän mëë dan latdä kɛɛl kɛ refugees kä Nairobi. Tëëkɛ nyaa Kenya mi lät nɛy kɛɛl ɛ nyaa Kenya nɔmɔ ɛ nya ja̱a̱ni, sorry. Tëë nya ja̱a̱ni mi lät nɛy kɛɛl. Nya ja̱a̱ni nɔmɔ ca nyier. Ca nyier ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ lät kɛ nɛy kɛɛl. Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti lätdɛ dee cä ben la lat ni kɛ. So mëë wee wä tuɔɔk cu jur ala lɔcdiɛn ɛ wee jɛn ba moc kɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti däk ni piny gua̱a̱th la̱t kun nɛy la ka̱a̱c raar la wee wä nɛ cäŋ. Liɛm nɛy ɣar biɛɛc kɛ wä tɛk kar biɛɛc mi la naŋ kɛ nɛy ba nɛy kap kɛ jɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cua nya Kenya nɔmɔ cua wä nya ja̱a̱n nɔmɔ cua wä päth. Kɛ bo̱o̱cdiɛn kɛ ja̱a̱n kɛ ɣöö kɛn mi nɛn yɛn kɛ kuec kɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ. La liŋ nɔ ma ɣöö wä ma yow. Mëë ca päth ɛ gaat juri da̱ŋ diɔ̱k ti wuni. Kɛ nyaadiɛn kɛɛl. Ka̱n ɛ nhöcɛ. Kä ŋän ca dhɔra ca nä wuni. Ɛ ja̱a̱n. Ŋän ka̱n ɛ nhöcɛ kɛ ɣöö ŋän ɛ ŋän nuäär. Ciɛ jɛn. Aŋäni aŋän ji̱ nubi kɛɛl kɛ jɛ cu nɛ nyieny kɛ ko̱r mi jiääk. Ɛn buɔ̱t tëë cua kulɛ la tëë dee la puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Cukɛ wä kään ka̱n kɛ la puɔ̱nydɛ cua kɔ la puɔ̱nydä. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö raan kɛ kɔn nuääri kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Cuɛ rɔ kulɛ bar ɛn puɔ̱nydɛ nyɛ jäŋä mëë kualɛ ɣɔr cu kɛ wä pɛn wi̱i̱dä. Mäni mëë danɛ tekɛ mi tekɛ consequences kɛ diaal cu kɛ wä peth ŋän. Ciɛ jɛn. La̱rä kɔn nɛmɛ kɛ kɔn nuääri. Ɛ jɛn ɛnan ɛ näk kɔn ɛ nɛmɛ. Ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti gɔw ti ci Kuoth kɔn ca gɔaa. Kɛ kɔn nɛy ti nhɔk kɔn maar. Kɛ kɔn nɛy ti la nhɔk kɔn i̱ ɣöö a gak ɣä raan dee ŋän. Kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Ciɛ too late kɛ yɛn cueer diaal ɛ ci meth kɛ gɔp ɛ ɣöö bia luny jɔw. Ciɛ too late kɛ yɛ ɛ ɣöö bia ciɛ muɔɔrikun bia kɛ join. Luɔ̱nyɛ jɔw. Luɔ̱nyɛ jɔw. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö yio̱w cikɛ cop. Yio̱w ti kɔn in ca rialikä ɛ ɣöö ba wä dääk gaat di nääc gɛɛkä kɛn cikɛ cop. Duundɛ ɣöö bä yɛ jiö yɛn nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba kä kap in yio̱w whether kɛ yio̱w ti original kɛ yio̱w ti thuɔ̱ɔ̱c ciɛ kɛ fake money. Lakin ca yɛ bi let down ɛ wec guurun. Nɔmɔ kɛɛl mi lar ɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn cikɛ cop. Min dɔ̱ŋ diɛn in kualɛ kɛn i̱ diɛn ɛnan jiö yɛ ɣöö bä tɛth lɔcdɛ bɛ la̱r da̱k rum jiök. Da̱k rum jiök. Ɛ gua̱n naath da̱k rum jiök. Ɛ gua̱n wei. Gua̱n di̱t ni da̱k rum jiök tɛkɛ rɔ ma̱th cɛ liɛŋ ɛnɔ. Jiök ɛ gaatku diaal ɛ ɣöö yɛn ɛ bia te ni jɔw. Gua̱n di̱t laarɛ jɛ bi gaatkɛ te ni jɔw mi tɛɛ mi näk naath bɛ kɔn wä nän ɛ ŋä. Walay kuɛ nhök ɛmɔ lɛ mɛy nɛn. Nɛn ɛ nhök ɛmɔ. Jiök ɛ naath jiök ɛ nyiman ni nyɛ biɛl kɛnɛ däman ni ba nyääl ɛ ɣöö mi tɛɛ mi näk ŋä. A kɔn ɛ wä nän ɛ ŋä. Jiök kɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bä ji̱ kulɛ jiök gua̱n di̱t ɛ ɣöö ji̱n. Ala nɛ mɛɛk ɛ duundä ɣöri. Cu gaatkɛ cukɛ thak kä yɛn gaat cɔl a liŋ ni ruac guurun. Jalɛ gekädɛ. Jalɛ gekädɛ. Jalɛ gekädɛ. Wiaa kɔɔrɛ cäŋ cɛ i̱ te nɔmɔ i̱ tëëdi. Ɛnhök. Ɛ jɛn a thuɔ̱k kɛ koc jɛn la thuɔ̱k kɛ jɛ cië mɛ cuɛ kɔn yiëëth kɛn kumɛ kɛ päth bä kɛl. Cua näk ni wuni ti kut da̱a̱n diɔ̱k. Wi̱cdɛ jɛn bä kɛl. Wuni ti kut da̱a̱n diɔ̱k wi̱cdɛ jɛn bä kɛl kɛ päth bä kɛl. Cua näk ni jɛ. Mëë wëë ben känɛ gaatkɛ ciɛ gaat mani känɛ kɛ bɛ bɛl. So bä yɛ lɛni jiö bä yɛn gaat tin kɔn tin gua̱a̱mä tin ga̱a̱r kɛ nhök. Wec gua̱a̱r bä Kuoth ja̱l kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth bɛ ja̱l kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ tetkun kɛɛl ce̱tkɛ min go̱o̱r yɛn ɛ yɛn gaat ɛ da̱a̱r rɛw. Nyaŋ kɛnɛ däman ni baal kɛ nyimandiɛn ni nyɛ biɛl. Ruac in latdɛ in gua̱n di̱i̱t ɛ ɣöö a kɔn wä thuɔ̱ɔ̱ cɛ thuɔ̱ɔ̱ da̱k already. Cuarɛ jɛ liŋ kä cuarɛ jɛ nhöcɛ jalɛ kɛɛl gaat inä jalɛ kɛɛl. An ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Min lat kɛ jɛ mɛn an ram a lat jɛ cikɛ pɛn mɛn mɛn nyin kɛ ko jɛ kä jɛ ɣöö jɛn ciɛ unity mi ba mɛy luäŋ raan. Ciɛ unity mi ba mɛy luäŋ raan. I'm proud. Ɛ ɣöö ca ŋa dap ro̱l nuääri. Jɛn ta̱a̱dan nɔmɔ kɔn ni ti naath. So bä yɛ jiö yɛn da̱k rum jiök. Ci lɔcda tɛɛth kɔn nuääri diaal kä yɛn nuääri liɛŋɛ jɛ. Ɛn tämɛ da̱k ja wee gɛ rɛɛk ni jiök kɛ nɛy ti diaal ti ni no. A wan nhiam a ŋän tin diaal kɔn a lat kɛ bikɛ lat ŋän. A jɛn bikɛ lat jɛn. Jiök ɛ nyiman ni Nyɛbiɛl kɛnɛ däman ni Nyaŋ ti te kɛɛl. Kɛ däman ni Baal cɛ Baal jiök mëë ci tuɔɔk cäŋ ëëdan cɛ ji̱ thuuk. Nyɛbiɛl ɛ ji̱n ɛ ji̱n gat te ni jɔw. Bä nɛmɛ lɛl ɛ ŋän ciɛ maari kuɛl ɛ mec nɛn a liak tɛk Kuoth Nhial. A liak tɛk Kuoth Nhial. So bi kuäärä Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar kɛ lar ɛ tɛth lɔaac nɔmɔ lar ɛ jɛ da̱k rum jök gua̱ndɔɔŋ. Gua̱n naath lar ɛ ji̱ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ baba. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛn kɔn ɛ luɔyä jɔw wän ti ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ci yio̱w cikɛ cop duŋdɛ ɣöö cuarɛ diɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ diɛɛr. Ci Kuoth kɛ nɔŋ kɔn ciek kɛ mäc rin di̱t ɛ kɔn ɛ la rieydiɛn ɛ bä kɛ jɛ rɔk rɔk rɔk. Mi yakä dua̱c jɛ ba bi tharɛ pɛl Kuoth Nhial ɛmɔ. Thilɛ mi jiääk mi lätdɛ. Kuoth Nhial a län mi gɔaa. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar bä rɔɔdä ga̱a̱r raar cɛ bi jäny live. Jɛn ɛ lar ɛ kɔn ɛ ɣöö yio̱w cikɛ ben lakin cuarɛ jɛ diöök ɣöö tɛm ba lat ɛ yio̱w ɛ tɔ̱. Kä nɛy ti kɔn ɛ ca wä ba yio̱w naŋ ɛ kɛn yɛn gaat di näc ti kɔn ɛ te piny. Yɛn gaat di näc ti kɔn ɛ ti ŋo̱r.